krsnu slavu jednom zdravicom koja kaže ovako. Nazdravljam ti sveti Nikola, najveća hrišćanska slavo. Da održim ovu zdravicu sebi dao sam za pravo. U čestitu kuću ovu sebi ispunit ću želju da čestitam krsnu slavu Đorđu prijatelju. Kuća nek ti diše, slogom tamjan nek miriše, Bože zdravlja do godine da vas bude više. Familiju nek ti prati veselje i sva sloga, u ime Oca i Sina i milostivog našeg Boga. Nek se pije rujno vino, pogača sa žitom služi, da ti život bude ljepši u veseloj ovoj družbi. Svijeće neka gori i zdravlje svuda da te prati, to su iskrene želje moje koje moraš znati. Zdravi bili tvoji gosti, da vas prati sreća svaka, siguran sam da to vam žele Danilo, Nikola i Branka. Živi bili po 100 puta, nazdravit ću iz ove flaše pića, srećna krsna slava od Blaža Dragojevića. Živjeli. Hvala, bravo bio, hvala.